Muntin gamtin naili gamla supi urenau minumi pa golle pai chuteng le to khompi ho tuni mei tarik gubhi ihechi un muntina puldona ilam kaipu Reverend Dr. Holngam Haukip chuteng le Zana chu Dr. Ne Ginpau Kipgen chuteng le tu zanin midang dang min yong kan pha ding a hin anu mol he jingin ipi chu hiong le tu zan hin kana sei sabangin hichele se chungwang hi pathini na gaw sapsa a hi in teng lei khol jin naw gam a hin khol jin na gam ki ti chu anom lo ding jong a hi in longhem na ka na midlilon na gam a hi in hi chun tu ni hin milhi the a jing tu ni nilhoma kana ana mangjing zo mu hitin tu jana kan seidi na cover zo se tu chana hi koi macha he che pul do na hi zona jong chang nai pu bin tin kap kap na lai dim jong ka ging chai i pi chui jong le hitin ngai to mai huitin nisiai thil tu zo siwa kun hin ipakai hong nading lamzo igal dot no ba he che hin kho chom cha hi adei banga hin kho ki tha se mo ba pakain ami theng te em ko phat le a che dinga ki ko zo wa yom diu de omin ning kum hung top lam lockdown jong all ola hung ki chaya kam sung jong all ola hung phadom dom ta ina ge layun howin jong hung kai pan ta win i chan ham khat chu ho in phata hung kai ki no hi ta in teng le Sunday school ho jong in pat sau hi ta in ai la to wang hi tu ni ma chun ai ho Manipur government in Imphal Khopi containment area na phun som khat jong tu ni hin Churchanpur jong containment area tinain phom tawin keiman kahile hi che online sermon hi nga lo dinga kana ko ya hin howin kai tam ta kyum jong le akai thailo teng lo in kai thailo na gam ana to namun gen theita he che sermon ananga ji tam ta umui ti ka ngai toile ka ngam po in he je chun ke ho in sung ministry to bangin ka gelin koi man epoi nei bol lo hi jong le ho in mu phalo ho dinga apastaru ailo le alhagau lam hil ailo le alhagau anpi hi chemo pu na chu keima kang ki pi in sung ministry ti in pan kai la wa hi in lockdown sung chu na hi le pan ei la hu phabe pi khat ana umun Jehoza la chun i ma chaboi na lovin anaki bol to win tu nei le i chan zodi head lowa kana bol jing line to a hi bowling hung hi ki ding hi le kilomin hi ja chung che tu za na pat in ngai ki diu he le online sermon ti ke wa yong hi ta ki tapu in lockdown sung sermon tila chun
ki simpan ki de hita in taw nan na satane na ki thu pi du kanomin azi chu cái dòng lấy sẽ chọn câu lâu phá hông đi ngay hin tiếng cho lại cái ô dòng recording kỹ bol sa tay lâu chứ à tha iza ta lâu đi phá dòng chứ đi ngay hin chứ chú kỹ ít thì dòng ai bổ in ai lâu lệ không ai ta điên kỹ thì dòng hi lâu đi ngay hin hi chế phá cho hụt mà sang chun bol thầy tang danin pathin message ai bị đông rồi bol dòng kỹ điên कहूँ कि गेलिन तो के की गोद दाना हिले सरमन नी तू नाया इन अंगाई उचु अमिन की हेलो हेड तो सा थोपी हो 1 2 ती इन अबान बाना तोल दी का गोद अहिन खत ना ले नीना कने सही जोता इन अथुम ना दिन का की गिन लाई ता इन चेचू अबान सही जोम दिन यों tu zan hin kan ko ki tapuin pathini ti phala ban ka job dam phalei pi dan nan hin tin ala tu phar sung thil chan i ve nai le ta san cha te ding chun chuti lom lom lung don di hi lo jong le ngai tu ding tam ta chong tai na hi hi je chun tu zan i thupi diu hi i ti diu hi tam le ti Salmon title kan ko ye iti di hitam le Bible chang khat in sim ta ding ka ting gospel zone bung thum chang som thum le gup hi kan sim go re chapa ta sana chun tun sot hin kem lo anei ai tai chapa thu ngai lo wang chun hin na mu lo ding pathin lung han achunga zoding bo ahi ati chapathu ngai lo wang chun hinna mu lo ding pathin lung han achunga zoding bo ahi ati pathine thu theng ibon chawa ding in phathe ebu pitaw hen amen mihem chu kidang ta ki hin hi che virus hi ata ging chalo jong ki na la ye tu chana lung kham nai lo jong a ki na la ye mo lung kham ding wang chu apha de pon ta san cha te wang hi ipakayun lung kham ding in ei phal po win ama ki ngai ding ei ti wa hi ai tu nai cha thil chano i ve nai le tu chana ki gel na nei lo wang hi mi hem hi yong le pathin dei bang ta alung gel lo ama abit powai le i ma cha jong lung kham lo mi boy na ajong lung kham lo hi to bang chu hi ta ding in gin chan au min tun COVID-19 second wave kiti kumluya inato sao sanga gam chenga harjo hichechun en phawin al tu chom chakhat a on sung ti mai ute India pumpia cha beyonga hipoi ai wang ei ho gam chom chakhat chu i boy lo phan na umai che sunga na lung thim nak na ding ka gin chat khau me ke yong ka lung thim anai che chui pi hammi ti ai le boy sunga chon pathin anako tam ta yumun boy na them khat ang ki kang do ai le pathin ko ta lo adei de ya chon kita zalen ta anop dana kita igamo ai tam ta ki kit man chai nei ahin la tunin ehon ka dei poverty thei lo second wave ki ti chu ang long ta in te la tuni TV channel chom chom na wen wai le third wave hong ki sei ke pan ki dei ta nei second wave a hit ai le third wave chu i hung ti dam ti chu ngai to le chun longdon ta jong ai nei
Amy te he thading ta hung boy pat na wai le kana het lo ama sangjong chu khat nan tin I 1 April tarik som le gup ni chun thil khan hung ki phong do lungdon ta khan in che chui pi ham iti ai le Pune khopi sunga pastor som ni le li positive ai thu angkus ke sein pastor tam ta thidi wa hin ain la alien jeb ain phon do chu koi hiwam iti ai le Evangelical Church of India te Bishop Khat Church of North India te Bishop Khat Methodist Church of India te Bishop Khat April som le gup ni chun anathi bine hichani ma chu Churuchan Purlang te adinga Delhi le Churuchan Purlang adinga no mo ta chu pi ham iti ai le Mar Christian Fellowship Delhi Chairman Upa Rul Khumlin Buril IAS retire ama chu aritar nung kum khat jong ki chol lo man nai lo July som ni le khat sang ni som ni nia ana retire family to nom ta ki chol do a Delia chen den go hite yun tin in khat ana chaw zo til ti lo he ana che zo chun che opa rol khumlin burhil IS retire chu ana molem tan teng ne azile acha khadin zong ain zui thekit powin amani zong akizena umai ki nalayun positive ama long chu achang ngin driver ni in ambulance ain puwa silmat khuwa ana ki hui nei teng le che jau chun April tarik som le ko ni chun missionary ni nga ana ki pedo Bangalore ministry chom apan nunga hi mission film mong atong dinga na kipedo a Gujarana chom khat ailo Rajasthan ham cha chun training aga chai zo nungin Orissa hakhat umna laiding che zo chule ama umna organization hon Nepal fila alam kaya gapang din hi chu training all online bol to ahin Chichu Orissa alun nung sot lowin hat lo ta puma amun chul hung mong ahin ang kho sin anlel bai he jingin Chichu district hospital khana pole Chichu thinghang gam zep idinga hin mancha jong ahi pon lole ai jong cha ha hoi lo idinga hin chom lo ka in hong kim sein Adam long na chule typhoid jong hi malaria jong hi atimin chom lokalin missionary agolpa khanin amani se khat adam lo hospital umchu che agolpa ang song chun agolpa na pom chun aman ton son mun ana zontan amina hile mek ginlen thang kitia hi ama longjong hi ahong ki pu in apin na khu bolin khu achun ahong ki hui na hi chawang chu eo gam jong choti ta boy nai lo we ja chun hoi ta hui thei ding na umin mi jong phabe pi mong akichi khomi ne ama wang chu positive ai lo ji jong hin tin hita chon ki hui nei che zo April tarik som ni le khat ni chun Allahabad Bible Seminary ya oya hon staff ho mi som lenga positive ai we ti thuang ki phong do kinin chom khat zo chun Dr. Mrs. Atula Au
Old Testament professor chu che jong chu ang thiki ta na hi hichani ma chun Mizoram Presbyterian Church a pastor ana retire a pension nunga tharau bo jong tu te kiti hagau mang hol ho ti nai main che ho mission field chun field secretary ding in ana chekin in Reverend V Lomkima kiti ahin ama jong chu heche covid 19 mama hin anamolem kitan in lang jong ong ki potapu in aum namun chun along chu anaki buita nahi chejo chun April tarik somne lini chun Gujarat State na Bank of Baroda manager natong alal aimol amin south ahin alal jong akitin alal aimol ama ki bui hi lainat om di senin azi chu mi gama hello thelo hol abuyun azibo hi aki bui na chun umin azin in nei pu ki bui jong chun azi ai nei pu long chung chun pa cha cross limin pa cha an tingin hiti cha chun hichi azi Margaret Hangzo an kiti noi mi amuzo sen lainat ma che din mun chan hong umin ama hi achanu kumni mi bo hinalai che chu to in nei pu hin ada hi no pa mel hoi ta hi bin no pa kilom ta handsome couple ti yeng thai ai bin hiti chuna ma ni jong anu chawin in nei pu to namun chu along bo an da hawa ama ho egam enjot ki diu hong hi dai tai nei he che jo tarik som ne le gup April ni chun UPSC exam dinga ki go nonga kinepi ta Miss Tuithung ungrei chon kiti hen COVID-19 ma in Delhi anathita in Amazon in lam hung ki potalovin Delhi anaki buidan ta nai azing April tarik somnele sagi chun Delhi langa emi ni khat Reverend Gintin Thang tengle April somnele koni chun pa kiti jongle kum som thumle kum khat mi bo hinalai lam thien zoi kiti pastor mangkholam ana umtalo ama tupa ai in aman zong cha te new cha dar ha in athi in chohin igam sunge na sata in ilung thimui asuno mo mama nei chejo chom khat jo chun April tarik som ne get nin nan adang tam pi ana thu khom so ta damlo na zal khona na hospital ana ki zen iso pinu mitam pini heno Mrs. Dr. Kim Waiphei how keep ama jong chu ahmo lemtan Amy Numei theology langa doctorate ana muma sapen akiti in chobana ordination ana muma sapen jong akiti nahi phat ka nei lo sa san agal na achom chakhat ka gaumi lungsi da umin lainat hle jingin ahi chejau chun April tarik som thomni chun pi nem ting ana talo pu kai khogin Waiphei IFS Emila amasaloi Indian Forest Service ana mumasaloi ta mata ana molim ta pu kai khogin Waiphei in nei pi nem ting Delhi so ta ana ki zen nungin ang molim kita
ambulance achanga hung ki pu in May tarik thum ni chun sanjen thong imfala in maya chom chakrong ki ngawin chejowa chun azan zanin akhu kangwaya aung ki pu in zan khangin amazon anaki wuita nei May tarik ni chun to isayu North East India mi zo se koi nam koi phung hi jong le ikisun piu ama to bak ina nei kha lo a ki dinga jong ki chat gin chat zo ta lo lewa pathin an dop sang doctor negin pau kip gen May tarik ni chun aum ta poi tiang ki sei chun Athusim azaa ama mukhalo tam ta in ha idin a idunai ke jong hin kho khat vei bo kamu in KWS pathin thu ka seina Sunday ni khanin ki khop ki khenin chibai ka ki bolun che chu ka khat vei mu na kamu top na jong aung hikit mai ta in ka ngai to le kho ka sama mai se di jong a pon za ni dong chu ilong thimu amul ha hin isun ma win ama pul ido jing lai hung ki belap dingin ama ki buina a minister dinga a program jong ki phung do ta ilam kai pu Reverend Dr. Holngam Haukip Emeritus General Secretary Koki Baptist Convention Zani nidang ngale mini somni achun hece COVID-19 mamahin anamulim tanay hospital alutil alup na zal khunchu imuchi un lainat jong aumin ponat jong omlei singin ai wangin sit kitup ta wang chu amu manai zen jong aki zen mani hi jong le anage sang ti de tantin ai la thil tam ta jong le ta sancha ten kinep na to iga pom yeng ni ka de chu ana ato pakai hungki cholta tia kot ahon pi hitadin ging cha in ta chunaman en na dal ha ta nei Choi ponat ta im layun May tarik ngani mama chun Serampur College registrar ama to anasim khom anun amano ya Bible anasim kha Serampur College anachi kha ho zo sin azama maule angai lut ma mau registrar pa Amazon chu ain khu hichi COVID mama in anaki chai ta in Reverend Dr. Santanu K. Petro kitiain hichi nilha lam mama chun Delhi DRDO Deputy Director anatong pa thangkhen mang guite Amazon chu anamul lim ta nahi hecheni khoma ma chun thilso tamta seizo loading aumi nei tengle isu piu Dr. Negin Pau anamulim ni nilha lamma ma chun churchan pulanga mi het le mi ngai sanung hidin ka koin holam kai senior Adam la Adam solo hitantin Reverend Songthang Amazon cheni chon anamulim ta nahi tuni chehoi sauda kan sei nahi mi khat mi ni pul do hi puin to ai mun tina ikaw ai tele tu chu thi ho lainat om di set na chu tam ta hi cha te neu cha cha da ha ki na layu ne
cha te neu cha cha dal ha ki ti cha amao jo a chi pha lo chi ti mai te le se mi hem pau i man diu hile a phat a hi mo ne iti ding ngen chai ne tam tai wa za ki wi na video jong i mu pu min ai wa i lung min in ngai to thei tam ta in yu ne a cha te hung ka di dan ai nei pi te hung ka di dan chaw chi mu bi ne mi ga ma ga thi a changa hung ki le ki ding ai nei pu hin vui zo te bang chu anat di dan ni ga gel the ai tu ne video jong phata hung ki ha do so pi pau tu zana ka ti chu tarik nga zan khanga ki vui doctor ne gin pau kip gen thina ichano hoi pi ka chu mizo se wau jang na din ka ging chain ai wan lungmol ta thu cheng khat a se do wang chu ngai sang ma ma jing ne he o no min ki chol do ta he nu le cha te hi ken hin binange ati chu muntina nu te ke hilo pa te ki san imit liu kai do ai che jun tu chung hi hita chu tu chana hi ikawa hi dunia hung ki phong do khat ki cho hi le India gam sunga hi pathin na to na a reverend bishop pastor ordain ki bol mong mi za thumle som nga anamolem tawi ne ama awang zo pa ko mek chol do e tawi ai wa ga in sung izat kaple thi ki thi a adal ham ti ngai to ai le ingai to sawale anama mai nei an tu chung second wave lung thim sunama ma jing chu ipp hamitiale ama sapenin hospital mun ong talo hospital ki po ai wanga chu mun ong talo tengle oxygen chang zo lo tengle athi ho eo ilanga hong ki pu ho chu thu chu mai tai Delhi dung Bangalore dung ai lo le Bombay dung mi thi tam na ho thu sim iza jingu nei ki hal na jong a ong ta poi amun ong poi a ki ti in ki hal na ti chu khat ki hal lunga khat ong hal ki the ai wang amun mo chu khat wei thua hal le tam wal je in mun lo ki ti hi ki vui na mun la dim zo ta ki vui na di mun jeng jong boy akitiki ni nai tengle koi he kham hi lo ji a hospital ga lung zo zong leo min long anana sa zo lo kiti al hasema ma hung uma cha chu auto sunga boiden ai lo a taxi sunga boiden hito banga chu zen man lo thiden kiti o jong chu umai nunga chapang ni anu waidem apa waidem ain zonu anung langa chu pasal ni apanguna malanga chu nunga chapang cha cha kum som lenga som le gu ho cha cha in anu longa pa longa ain zonu aka puma ahung po do photo ho chu nana mudi wa he o wanu hi iti hitam na wanu hi iti hitam adi atulai ta India ipisu hitam kingo tu phachom jong ai pon political ta ga sei di yong chu anom pon che chu e ho kin yong ai poin tu ni hin ngai tu go lai nan ta ngon cha hi long i za a changa hung ki pu ham tio jong chu i hen oi ai to banga iboi laiwa vaccine ong kitikirin mitam ta ja ki kap tawe ai wa ki kap loading ti holoi jong aha pan he jingun i pia ngai tom ti yong chu adat mo loi jong i ki di wa hin
gam khana cheng ile I government sei jong chu ngai gin cha jong angain I doctor ho sei jong chu gin cha jong angain ai wang a ki kap nom lo ho chu na ki kap te te for sa koi ma chan ga kap ki lo ding ai pi chu jong le tu ni che wave ni na hin hi che din bun I hul la yu hin tun wave thum na ang ki sei pan ki ta nai covid che vaccine ki kap sa ho jong lungmong tai num tan ki ti na I ma cha pon aje chu SOP pol cha izui tho tho hin vaccine na ki kap jong le mas na ki bul tho tho ding to abang chu do bula tu di dan wang sei pan ki tawin chobana na khut sanitizer in na rule na khut na so pai pai ding tio jong ho hi kinin chobana mi to ki nai lo ding ti ai kinin chobana ki sei ki nalai choile akiven nading hicha na hin en phalo ni dia chun ei ho immune system su ha ding load ne ding yo ki seyin ne ding don ding yo ki seyin che ho chu vai chagen theo bol thei jo ding jong ai ki puin hiche din muna chu tuai umi we su pite ho hiche pandemic aung ki pati la pali vanoi le sin mithi atam le jing tan mihem million thumle lak som ne le ni wal ho athitain tulai ta e ho India wang wang hi nisya hiche positive ki bela bhi tulai cha lak thumong kiti jong chu itiu za hin tai lak li wala hi ta nai na nisya lak li ki de chu ni thum su ai million khat wal hi jing ke ta di ti le chom khajol yong ite dem na cha a pik te chang san top ji chana hung hiding tele iti la hung nem kidam ti yong chu namu pha zo lo hin cha jong nem kit pan le chom khajol le third wave hung ki le so pi nang na phadem na ong pai pai dem koi ma chani he pobe che chu tunin hoi ten ngai to te ipi jong le tunin wanoi wang he lungmong ta unna di wang che himong mong lo wei ti be hi tuni ngai to len kanu me ne ei mi te I ti ham ka ti na I ti ham iki chal su pathin I ko bu lockdown ki pati lai sarmon ka seisa cho I pathinu hi ki chat pet abo ko dia hi pun na lungling lawa lai ta abo ko dia hi pun lungdon laya bo ko dia hi pun phal zo sei ko di pathin I tia yang su mi lo di pathin en ai wa e ho cho chom chakhat nop in saule pathin in het mil kit le wi cha chu nang mi phani su jan na mu ta zo la na hoin kai lo anapona dam dan umo jong cho hoin ong ki hon ki jong li kai chom lo jong ki ki ne a ki hon ti la chun akki khana sota ti ji ham chom khat che itam na we ai wa chom khat jo cha ngai mai ki taw ne chila chu na na zaw ham na chu tele tu ma sangwai lockdown tu zana jo wi center government angai tu kin chu angai tu lai to ki ti nei chom ga long ki phong ki da beta ana ina ti di lockdown dang ki pan ki dele ina ti ding lockdown na man khile tu ahung ki ai le chewang hi mangdi tan ka ten na tiang cha chu ki ngai to ngai he chu tunin athio pul do na in athu simu ka ti athi ni kho tam ta kan sei don cha chu pathin thu jangai poina ai wangin tuni thil chan he na dio kan sei to kan sei chu mei tarik nga chan bo hop kan sei tuni gup ai tai sagi le ge le ko le aban bana koi hung thiki ding aban koi hung thiki di nang na hi thei ke ka hi thei ai ta ne ye chun aban hi thei ding en chai jing la yu chun tuni ina ha do sa ho veleu chen atam zo hi hagawa lungmon pi ngen chai we ne jani ha ina mo lem santuni iwi ina wi tau iki khen pi tau pu doctor holngam hau kipti ho tuni ina thui sei jing la yun
ikipapi na yung tamtan isay unahi hinko hichan pi pathin legam na to na anaman tyo na akipapi group chom kawein ahe khalo chanin chechu asunoi akipapi wire ato khompi ala chima so phabe pi ama sang chapang zo ama sang upazo aban bana tunia wan khopi ama o kimuturi tyo ngai to achu ilung chimi kipahi akidala te ikilung se jing lain ama o na yo ki kipapi hiya chun amy he kha sun sunina tu chana thioi atam zawa jo lagaw no malungmon pi thengen cha je tu zanen iche chu ingai to le ikipapi ne ainla aban nangin phatale na chechui tu zan ka a chaina langa chom chakat kan sei benom chu nang hin phadi tale na aban ni nang hi tale chin nisya athi khat minle alim hong choi phar khale nang min hong chong in tin phar khale nang lim hong chong in te ti nangai tu kha ji lo ham chechule tua ache saho ikipa pi the ilung mor pi the bangai nang zong pha chom pha nung lambe hina nazina chare lungmon pi the nanu na pare lungmon pi the ya pha chom chakhat be jong le pakai de ya nei khunan man lo dam ti tu zan appeal kan bole akidang na lom lo me tia nang hin kho thusim nang chi thusim long ki sei ringe che chun thildang I macha ingai chapoi tu hin ki gozo san umute ti hi bowine ki gozo san umute nang na ki gozo hina tina lasem pa kharchun tuban kumza zole hoyana umdem tila kharna seminai kumza zole ati hinchu a hop te ra seina mai koi macha tulai wa mai kumza dam zo jong im ta powe kum khara mi ni mi thum kum zakhat alhina thi zakhat wal zeb le ma thi ti igam su hi banga len mi hi za lai kum khar suwa hi to bang kum za wala thi ti thum le li kal sei di umlo ai wala sim pa zon a hop te re ti ja chu tu ban kum za zole hoya na umdem tin la ana semine kum thum zole kiti jong le nang de chen phabep de kum ni zole hakhat zole na hoya na umde kum iza zo che cha poi mo pele poi na phar che sa nain khole ki mandan pakai jesu na nei lo chun na chi ni khole lungmo na ding chu dam ti tu ni na ngai tu ngai Reverend Dr. Vanangaka Emil apathin mancha lopi loita vanole sin muntina speaker na ko lew ama to bang pinki dhamiti I hello tun ama dam na lain kaisanga upazo hin aha laya athu seizu thu chu ma hi aha lo nu hi tain ka muina lim khu ka vetle sam number sum ku hu sarmana bolin jawang hu kan sei son go rei pon sei son ni kiti yol ka sei son the lo de ama bon a sei thei sarmona chi khu a special mama jing lu sei pau he ho loi le go la awang chu ana ho bung te ki sala hi che go ngai nai lo mo ana ngai te ti ai kana sei ji ama se go sei son go kai pon ai wanga khat kot ka bol no mi khat bau bo kan sei no mi che chi pia pu doctor wan lo nga kana sei chi pia I thi nu kho ting le lungmon na thu sei pha ti I koi jiwin pau chom I ti ko yom ka he puina ana ma sei da ra chun I thi ni kho ting le I ki bui ni kho ting le I ki bui do na ding program a khun lungmon na thu sei pha ti in reverend khanam reverend ki lo na muna chun hobung upa khat he da chun he che lungmon na thu sei ni I koi jiwin ai wa che hi hoita ngai to angai ti chu koi ham khanin thua seijia lungmona umai pon lungmona chu a ding a loading ai sumi te lungmon loading chu hi che ami thi damla ya ai khuwa chu umai ati chuna di ka sama ma jingene se chu tunin che chu itale nang jong hi che hin kho chong cha na man suai nain kho I to bang na manam ti na ho bui na happy hinam na ji na chan na happy nam ti na ki ngai to ngai
khát vậy ni chân muốn khát cả thu sen nó cần xây chú cái hồ pastor hồ à đi cả cái nó tổ lá lâu hạ bên chú biếng thả lâu vui hạ bên này cái gì này biếng thả lâu ít vui đấy à chung trang xây đi mong kỳ lâu giống này na biếng thả lâu ít vui này lẽ ít sản môn đi giống chú bồi pastor yêu si đồng lâu chân xây về tao à xây đồ lâu họ toa cái xây gì à hi mong mong ấy à thì đi dùng tâm tâm đi cái kinh trái pastor cái nó tổ lâu à mà chú chơi chân chân chơi hình khó trong chân này xung quanh lung môn pi thấy đi in nada ha in sumi te de lung môn pi thấy đi iti na umam ti tu ni na ki ngai tu angai a ji chu thi na nang na phadi ngai hi ji chun agang thei pe na su tu dinga ka dei chu rom bunga chang som ni khun mi khat je in wanu ya chon sit alunin he che chon sit ya chon thi na hulu tan atina mizau se chon se hita jiu chon ni che thi na mizau se chu ain hom zo tai ati in Romans 5:12 akhun asai ne he che wi piam ti le Jesu rita na nei lo le che khun an kan ai na che khun an kan ai chon sin man thi na ki ti chu na chaning jing na lai ham che khu swine flu sang jong ki chan zo in HIV AIDS sang jong ki chan zo in ai lo wai le tu vanoi na thu coronavirus sang jong ki chan pe ni che chu ki ven thei jong hi lo na pin pi ja chun che chu piam ti le eden nat na eden virus na no ble tin eden nat na eden thi na ti zo te eden thi na che chu da pin kho mi in na pin tha lo wai le chai na lai nei na pin tha lo le ka ti tu lai ka pin tha pui ti num khat cha lo hin ai wangin na hin khoin mi pin tha ki ti cha phun do hinam ti na che chu ki kholin che chu mi na kholen na long hang le nang ki khol ta ta sana chu na umi nam nang ma ki kholu na ti na nang ma na ki kholi ke ma ka ki kholi mi khat na te se me ga sei ti na pin tha lo ga ve nge ken ka ti thei lo we ni da cha ki bol ji na ai wa che chu ki bo tu chan cha ki bol ta lo we nang ho ki kholu na ti cha chun na pa so pa khol sa nang la ki khol ngai zo na ya chun ping tha ki ti sau line la thei di do la ping tha na na aje chu Timothy thon ni na bung ni chang som le ko tu la ya chu kem thu pia kaman zigo he pakain koi ama a hi henai ti chu la the Lord knows who are his na koi chu ama a hi ti pakai na henai ti chu na he je pakai he theding ta chun nain ko chu ki khel mong moi nam ti tu ni ki ngai ton aje chu ping tha ki ti jong le chin nain ko te lung mong po win te na cha jong lung mong pon te na ji jong lung mong pon te aje chu na hin khomandan in ki sung khat ki he ho mong yong ki he na I chan ha mong me kum khat suwa ni be po ho ina ki mo mai ka ping thai ti oi ho bui na lung mon pi lo de ji chan lung mon pi lo de pa thin cha ti chu na hin khwa pu do e che chu tunin phatain ngai tu ti hi je chun he che eden thi na kon chun na so chan mo moi tam na hin mo moi tam ti tunin avela ki do hi tu chana hi he che coronavirus hi adam doi ri ki munai lo we vaccine ti zo adal na akidal do na mai hin anata ho dam na ding ti ki munai lo e tuni chun kidang ta in ta sanam ta saluri ka he poi ta san the yong le ke din chu phachum pon tin aje chu ka du lo ji in ne yong ka le thi mong mo lo tu ni chun he che COVID-19 dam lo ho ki zen na dinga phama ma chu ai thang lo we ati win alim to I to en so wi nei ai so do chun not for me katin ai lo ke anam ka za yong le ka lo go ri nga hin na le se chu ai ka du lo ya dang yong ka he ri ai thang lo wang chu ka ne thei poi adu tam ta na du wele aphai dam doi jong ai akiti nei ai pi jo le tu ni ka senom chu he che coronavirus a cure adam na ding nai lo hi jong le tu ni ke se hi
Eden na nagiti so mizaw si inat now ay wa Adam na so Calvary at cross nga pagka Jesus Christa thisan ahong long time so complete cure na complete cure na chon sit man zo si asa zo na televan kon na hon pe na telepathin chana ahin sim tengle hichi thisana sil thek sawo chu pakai pathenin a chon selo bang bang a phon do justified as if I have never seen sin na keima ana chon selo to bang ba pathin ei phon do na aje chu pathinin Jesus Christa ahu ipuri kisana hingo ki khelo chu ave tengle pathinin hichemi chon se amuta pon achapa chon phana ki tom chamuta je chun alung haine che chun na chani tamti tuni na kingai tungai se chu akio re ne tele thingpel chunga pakaya thilai chun tuna ja ka seido ibowe ni daga jo kalung thim omyol ka seido khalo tolai ka seido chu pakai thingpel chu athilai chun I chon set leibat ibat asa ke hilo van khopia ton so ra che sana khopia ton so ri umadiu I umadiu yong chu paid in full kanati sisuna a linke ya ana pin zo ita nai che chu tunin na sa moin umina thita le che itidi hit to panglom loma huina lopi na samon talaimin iti di utamna iti so chadiam how shall we escape if we neglect so great salvation tinaina hito pang loma huina lopi na samon talaimin iti so chadiam cheya chantunin hicheding hin kanti munai yechun ta sancha naiyaile nain khomandidan aban ban chan chom chan he sei chai tang te number 1 chun kei ding a hing ka hi tapoi ka chi hela thi thoki pakai de hing ka hi tai tia nei khona manai le lungmong sela pakai hun hun di nanga ding ai ani na chun a phalo tapo kuna ki kang do di first Thessalonica bunga chang som ni le ni a phalo zo sa ko ki koi kang ding na ki kang do ding tele thilbo anen mong thamta loading second Corin bungup changsom ni sagi na Bible hoite na ki sim min Bible chang noi ana ki suddo in lang tele pandemic phar sunga nazui tei tering nalung thim na hagaw na ta sa ki su thing na first Thessalonica bunga changsom ni le thum na pumun thien sa unati nai tengle mas ki to te mas ki bul te ti aphalo ihiglu lo na ding he hagawla ma mas chum khan omi chu aphalo mong nakama ku na podo lo di midang su na ni mong seida lang midang hasin ni seida lang apha seido na dingin nakam hi pakai koma pethingin tin kan ti mine choteng le hiche hi sepia kuna kive na dinga ki sei mama chu mi to kinai lo di ti hagaw la ma jong hi to bang kha chu angai kini nei kinai lo ke hilo ala wa kuna hum po to ina ti nei he chu tuni na ki wopi thi na lama na pui thai ding ha ai rol hagawa ha samni ni lama na pui thai ya chaw to ki wop nai le hum po do ina ti nei na hum po do in second Corin bungup chang som le sagya he chaw ko na chun hum po do in ati nei hinaki salo adinga last point tulaya damlo hospital akipo jongle mun onglo akitin hagawa damna dingin pakai ko mun onglo ti ngai poi mun onglo kitimong mong ngai poi na che ai le pakai na welcome dinga banza na nga jingde na hospital se doctor yong na don lo mai thi aji chu amao jong a chol ta wine aver seng lo umata na che ya chun adon lo jong umte unti ai wangin tuni doctor pakai Jesu ai le wang chu akom che zo sa de mun ane ne Charles Haddon Spurgeon kitipa the prince of preachers kitipa in ipia asai khat hoi ka sa umin China Spurgeon ipi seye damuna umo khu hoi tan ki dong chele
Giêsu có mà cái chỉ là chỗ aman ena sang pu này ati ding khat cha damuna na mu zo lo de te damuna mo ko iwa welcome da pakan chan sape pakai ga sanji na ni chan si jano hamamu ai wanga ana sang lo ahel man lo ka wa ole hinante ole sang nange ati ti ka wa ahel lo ka wa apharu ki chai pakai sang man ta lo chao chu gadong le chin o welcome ta phat gom kum kana munai ai wa ka phari ka chon le chalai kana ge ti di Giêsu kom kana chi nai aman ene sang puiti khat cha damuna lo we ati ne choi tuni ngai to witin ezo sopite ho i ti di ta ti tu din munai ilung thima ngai to khat umei pathen cha din boy e bible umei ne ata sano ading chun ko na ki hong jinge ata san nom ho adigin pakai na ngai dam nom jinge ata san lo ho adiwa tu azong pakai lung hanna achu umde ti to lai ta wanu vele chen pakai lung pathin lele war se pa pathin lung hanna ai khat to dem ai wangin phat ma salai ka sei zo tai I chon sin bangwa ei god ding hele hiti mai hilo ding he che covid 19 ni hoi sel he jong le na ha sa he jing jong le chon sin ja ei god na hele hiti mai lo de ni khana athi ding atama tam I vina eo gam ki thi gam wang ne tai hi che I chon sin man wa chu I mu lom no ai nai poi ai wanga phar khati ne wang chu pathin lung hana na chunga hong ki bun la de che ma sang chun koi jong le ata san chan mang tha no ton so din ki mong nei ding ati pakai kom zoni ki ko te taw te hepa lukset him pathin tuni hin pul do na mun tina pul do ma sao jong tu chana kap na lai te di wai aje cho sot nai poi tunia ka ko waru phar sungi pha chom cha khat sung boi ai wa mun tina ka na lungin mun tina tuni chana hi mit li ki thi na lai o hepa pul do zo sia di tunin ka taw pi chapang cha inei puna dal haw adin ka taw pi tunin nangin tin pin lang nang pin tin ka taw ni chapang cha pa na dal haw adin ka taw ni pakai lung se thing he je chapang ho jong hin nangin nangai tu te de ti ka ta sanon he cha chu ka lung mo ngai he je tunin pul do na mit hi ki thi jing na lai zo se tu za na hin amit hi nang thi pi in lang wan khopi wa chu mit hi ki thi ngim di tai le se chawang chu long kit ki dingai hi jong le ka mit hi jong in na khel thi na hi lung hen na le da na mit hi ke wi lovin ki pa na mit hi a jong nei khel pi thei wei hi zon o hepa luk se thim pathin tunia pul do zo se nakoma ta sanain kan pui nei nangin ki hopi in lang nangin alung sungun na tong in lang pakai hin kho chom cha le se chung ka khol je naw hin na dei bang ta kadin mono ahi na bang kal ka sun pi wa nanga ki nga ya pakai nang na umpi ho chu hasam ngai lo de ti ta san puma hin khon mang thei din nang man ki thopi din ka taw ne lockdown sermon kana tiu chu pha chom khat nga the na hi ta in ain ken ka hi le hoin kai na di nei chum lo ho adia mi gama ha satna tam ta no ya na tong ho ting le se pai muna na thu ngai na ding na mi thigo ki khop na pan na ding to jong mu zo lo ho adinga jong ka gel jin ka nga lo a tu chan na pang ka hin tu na hi le hoin kai lo kaung ki pan ki taun paka he je chun tu hapta sunga tu weekend Sunday ni ge ya sanmon tha ngai di nei lo zo sin che ai ngai wa na ki hopina tha bian za ki thinu nang man phathen boding ka taw ne ke ong che pan mun hi nang man nei pi ahin koi ma chan engan si hi poi hi je chun kain sungun ka bol thei khamun ka bol thei chan kan bol ni ka ti bin hi cha chu pan kan la wa je chun nang ni che a zo jing ding nei ki thopi ka ki ne men paka
kamasanga kumhlun na ding sauta unalai che sungai na wa nam mano di kai wa ma kho che diam ti ka hepo we a kho lai se he che lockdown sunga sarmoni hapta khat ve be sei do te te di kai tuk na lai ding hin pakai che di yang chun nai nei ki thu pi ding in message ong aphat dong zaya nei pi jing ki nemin nakoma ke jong tha bein kong ki pe do in hi nangin angai zo se tu zan hin he che kan sei do hi hin mang chan lang lungmon na hi hen lang teng le nanga ki ngai theina nang ang suwa apuilu theding in che message nang man mang chan lang te le ko hi jong le ping tha lo hin na nei lo hi sa ahing dan na ho zo se jong tun wa atta alhem hong ki chen dei ta in akichet ta ne le wa jo rapture ni kho kamasang nai chan ki na lai che ma sanga dinga chun ki go jo wa kom na di bin nangin angai zo si koma ke sei do the lo zo se lagaw nang man akom wa tu jana hi che thu angai naw ko na nang ki hulin pi na lai ding in tin pakai ji sumin kong ta wa hi amen.